kui ma siin hakkasin ise nagu aktiivsemalt neid matkasid tegema 10-11 aastat tagasi, siis oli veel sellist ühesugust lootsikust päris mitmete talude all, aga suhteliselt vanad juba. Nii et ka selle 10 aastaga on tegelikult ikkagi need vanad lootsikud juba kadumas, et see on nagu väga hea, et nüüd ehitatakse uusi juurde ja mõnedki talud on omale nagu saanud oma lootsiku jälle. Sest vanasti oli tüüpiline see, et igalt salus oli mitu lootsikut, kasutati selliseks igapäeva toimetamisteks, kui suhtelt ei olnud siis lisad mööda jõge, et siin on ju, majad on ju siin Soomaal kõik nagu jõe ääres, et kas või külla minna või viia piima näiteks meiereisse või käia poes, et selleks oli tüüpiline viis siis Haabjaga mööda jõge. Vaatan kõige uuema Haabja, selle me laotasime Hansapäevadel Tartusest. 10 päeva tagasi oli ta veel koos, need küljed ja minust laia laetud. Isegi kaarist pole veel jõudnud, et panin väiksed kuusepulgad sisse. Võta mind ka peal. Aga see on aivan kõige kattisema peal. Soome-Ugri Haabjas on üks maailma vanimaid laevatüüpe ning moodsa lautpaadi esiisa. Haabjas ehk ühepuupaat oli kalastusaluse ning transpordivahendina kasutusel juba kivi ajal. Tõenäoliselt kasutasid Haabjaid meie esiisad juba siis, kui nad idast Eesti alade poole teel olid. Ühepuulootsik oli pikk ning kitsas, ühes tükis ehitatud alus. Vastavalt vanarahva uskumustele võis Haabjaks valitud puu maha võtta vaid põhjatuulega kahaneva kuu ajal. Kusjuures tähtis oli ka, et Haab langeks vastu tuult. See pidi kaitsma Haabjat mädanemise eest. Usuti ka, et kui tüvi langeb kännust kaugele, saab kiirekäigulise sõiduriista. No kuidas sa ise loomustad? On ta stabiilne, juhitav? Väga juhitav isegi. Ta on tulnud paremini nõu. Esiteks, Haabjas sõidab isegi 10 sendi sügavuse vees. Kuna tema poleks meid vaja, seda pärast nii tahe põhi. Ja võidu sügavale. Esiteks, traditsioon, mis ei pandud juba on uskumus ja hing. Kõik see muudab selle juba oma ette väga sümboolseks sõiduseks.